võib-olla selle näituse puhul eriti, et ta on nagu kokkuvõttes üks töö, et kui osadeks lahutada, võib-olla nad ei tööta individuaalselt, et need, kui neid käsitleda nagu ühe üks objektina, siis tekib noh, nende vahelised nagu seosed ruumis, et minu jaoks on see üsna oluline, et ma ei paneks neid lihtsalt nagu piltidena seinale niimoodi välja, et oluline on, kuidas nad omavahel suhestuvad. Võib-olla jah, ta ei ole klassikaline maalinäitus tõesti sellel puhul, kuigi ma mõtlesin, et Tartus teen need näitsed, teen puhtalt maalinäituse sinna, et selles mõttes käis küll peast läbi. Ja. Ma proovikski lahendada selles mõttes, et kuidas öelda selle ülesehituse või nagu montaažiga, et kuidas neid kujundeid omavahel liigutades tekivad nagu seosed, et eraldi selles mõtlengi, et eraldi need maalid ei räägi neid lugusid ja see on nagu see näituse installatsiooni protsess ja ma usun, et kui see protsess nagu õnnestub, siis ta kõnetab rohkemaid inimesi ja kui ta nüüd ei õnnestu, siis ma ei oskagi öelda, mis tegema peaks. Ma ei leidnud nagu põhjendust, miks ma peaks sellise tehnilist laadi maali näiteks aru, et miks ma peaks sinna värve lisama, et ta nagu kirjeldav, et on teatud määral tehnilist informatsiooni, et see värv ei ole nagu üldse oluline selle puhul. Ja tehes rida töid ära, tekis üga kummituslik moment, et maailm päris ei ole selline, et ma nagu kuidagi ignoreerin nagu mingit tähtsat faktorit nagu. Ja kui mõtlesin, et kuidas seda välja panna, et tuleks nagu siis ju, ei saa äkki siis pooled maalid värvilised teha, et kuidas me seda joont hoiame niimoodi. Siis ma püüdsin sellise elulise värvilise osa siis nagu ühte installatsiooni ära mahutada, et iga asja omas kohas. Kui sa niimoodi ütled, siis ta võib-olla tõesti on et ta ei ole mingi persoonidega nagu seotud, aga samas see aurumasin on, ma ei tea, kas ta on nüüd, mis tema nagu inimesed on ta ju teinud oma ja ta evib mingisuguseid inimkonnale sellisi erinevaid omadusi, mis mõjutavad inimesi ja selles mõttes ma nagu kujutasin teda, proovisin teda küll nagu pigem nagu sellisite tehniliselt kujutada. Võib-olla ühekordselt mõjuvad leiutused, et kui palju nad inimkonda nagu mõjuvad või kui palju sealt kõrvalt tuleb juurde, et toimivad ühiskonnas mingid laiemad arengud põhimõtteliselt, et näiliselt üks asi, millest sa võid oma testi, millest on arenenud üks teisele viinud järgnevalt süksi rida sündmusi, et nagu me sellest rääksime ka, et näiliselt hästi lihtne masin, et see oleks võinud juba tean tiikajal või keskajal selle leiutada. Et miks asjad toimivad mingil ajal, mingid täpse näiliselt väga lihtsad asjad? Sest tegu ei olnud ju mingisuguse raketiteadusega. Et võib-olla sellises seostes sündmuste lahendamisega ma olen siin natukese püüdnud nagu tegeleda. Kui sa esitled seda kunstina, äkki ta muutub kunstiks. Kui sa loed seda entsüklopeedias, siis on kogum entsüklopeedilisi fakte. Tunnen, et selles ratsionaalses maailmas, kasutades neid ratsionaalse maailma sellist võttestikku, neid asju nagu seal segi ajades tekivad, mingid uued väikesed maailmad. Mul maal vanaema juures oli üks suurem kast, nagu, kus oli pandud kõik raandud ära aja jooksul, nagu, mida ei olnud kasutatud. Seal oli üks populaarteaduslikku kirjandust nagu väga palju, üldse me sellised progressiajastu stalinismi ajastu lõppu ja 60-ndate teosed, need olid pulvitsesid sellisest optimismist ja nende kujundused olid niivõrd haaravad, et ütleme, ma arvan, et see on sellise jälje jätnud, et seda ma vaikselt püüangi seda jälge nagu lahendada sinna.